Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass n ssebt, 8 juillet 2023. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken wulfeɣ ttɣimaɣ-d yid-wen kul ma nessaweḍ ad d-nheggi kra bac ad neqqim yid-wen, ad d-nawi isallen ineggura, ama d ayen yeɛnan ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ama d ayen yeɛnan tilɣuɣa en général di tmurt-nneɣ. Donc ass-akini ad d-nawi ladɣa ɣef temlilit i d-itteddun, mačči timlilit kan n la JSK, timliliyin akk i d-itteddun, tilɣuɣa, ladɣa la 29e. Des recherches scientifiques récentes montrent qu'un légume. Kecmen akka, kecmen dinna ṣṣut, surfet-iyi. Donc d-nuɣal surtout ɣef tilɣuɣa n la 29e journée, ara iṣeɛben s waṭas. La JSK d akka ara turar, iḥudd Rebbi d akin i tt-id-iṣaḥ ad turar nettat akked Magra. Tirebbuyaɛ nniḍen llant, waḥed n setta trebbuyaɛ, teɛna-tent temsal akini, la relégation, ladɣa les deux matchs i d-mazal. Ad d-nawi, bien sûr, d acu les matchs akini, kul tarbaɛt ad d-nehder fell-as, wa d-nessefhem wamek t-nefhem diɣenni ula d nekkni. Timlilit kan ad d-iniɣ ad d-tili ass n letnin ɣef 5:15 n tmeddit, d akini deg unnar umenzu n novembre, donc gar la JSK akked NC Magra. Ay yeɛnan timlilit n yiḍelli i d-yellan gar la JSK, akken teẓram, d Larebɛa, dihina di Larebɛa. Nwala les images i d-yeffɣen ɣef le penalty n la JSK, i contestin kra les supporters, les dirigeants, les joueurs surtout, akken teẓram teḍra xaluṭa dinna sin iberdan, ɛla ḥsab les comptes rendus de presse, lmezwir imi yessifli penalty, wis sin, tis snat, imi Mwaki yewwi-d iswi, yettira penalty-nni, yewwi-t-id. Donc, tetxelleḍ ddeɛwa, yekker dinna, ad d-nini ccwal d amecṭuḥ, l'essentiel mbeɛd kullec, imdanen akk i tuɣalen-d ɣer leɛqel-nsen. Donc, voilà, d timlilit iṣeɛben. Bouzidi yenna-tt-id, yenna-tt c'est une grande finale. I taggara tuɣal-d la JSK s yiwet n tneqqiḍt, d ayen ara yeǧǧen la JSK tura tesɛa le match n Magra ur ilaq ara terraṭi, le match n Magra, akken teẓram, d yiwet n temlilit ula d nettat, teɛna-tt, yeɛna-tt uɣelluy ɣer la Ligue 2. C'est très important. Mais uqbel ayakini, bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal ɣef l'équipe réserve yessefraḥen, terbeḥ ass-akini timlilit-ines nettat d terbaɛt n Magra, rebɛa yiswiyen ɣer yiwen. D iswiyen i d-yewwi Axrib, Malki, Redwani akked Sabri. Voilà, d wikini i d-yemyuraren, i d-yufraren di la réserve, wwin-d rebɛa yiswiyen ar yiwen zdat terbaɛt n Magra. Ar tura, l'équipe réserve attan teklasi la 28e journée uqbel, mebla ma neḥseb-d ayen, tineqqiḍin i terbeḥ ass-akini, deg umkan wis 28, deg umkan wis sebɛa, tesɛa 45 tneqqiḍin. Voilà, en septième position, bla le résultat n wass-akini, wwiɣ-d le classement akini, amek yella di le site la Ligue de football professionnel. Tura ad nuɣal, bien sûr, ɣer wayen yettrajun la JSK, akken teẓram, la JSK attan deg umkan wis 12, tesɛa 36 tnuqiḍin. Ad nwali le classement. Ad nwali le classement. Hata le classement amek i yella, classement officiel n la LFP. Donc, la JSK attan deg umkan wis 12, 36 tneqqiḍin, am nettat am Cclef. Voilà. Tabaɛent-d deffir Paradou akked Larebɛa. Paradou 35 tneqqiḍin, Larebɛa 33 tneqqiḍin. Beɛd ad nawi ɣef Paradou akked Larebɛa, ad nawi awal fell-as, axaṭer i snat teɛna-tent yiwet temlilit ara tent-issemlilen. Voilà. Donc, la JSK, 36 tneqqiḍin, ma tewwi-d, ma terbeḥ timlilit n Magra, ad tessiweḍ ɣer 39 tneqqiḍin, lmeɛna-s ad taweḍ arma d le niveau n Lmuludya Wehran, akkagi, tura, Muludya Wehran tesɛa 38 tneqqiḍin, donc ad teqḍeɛ arma d dihna, ad tɛeddi ar zdat. Bon, ɛla kulli ḥal, llant trebbuyaɛ nniḍen ad urarent, ula d nutenti zemrent ad rebḥent, ad aẓent ar zdat. Mais l'essentiel, la JSK ma tewwi-d 3 tneqqiḍin, attan ad tesɛu 39 tneqqiḍin, yeṣɛeb mbeɛd tiyiḍ ad tt-qeḍɛent, xas rebḥent, xas terbeḥ Paradou, xas terbeḥ Larebɛa, ur qeṭṭɛent ara la JSK. L'essentiel ad terbeḥ. U ma yella ur qḍiɛent ara la JSK, lmeɛna-s ma yella la JSK ur texdim ara un faux pas, un match nul, neɣ texṣer contre Magra, donc c'est difficile bac ad qeḍɛen. D acu kan, mazal timlilit n CRB, bien sûr, timlilit n CRB diɣenni, ilaq la JSK ad tdafaɛ ɣef uɣrum-is. Voilà, donc, tura, ad nuɣal ar trebbuyaɛ nniḍen d acu sɛant, ad d-nawi ɣef Larebɛa. Larebɛa ifi yekker lehdur, mačči d kra, di les réseaux, aṭas n wid i d-yewten deg uselway n terbaɛt akini, imi déjà uqbel ad d-yili lmatch, yewwi-d awal iqseḥ cwiya, belli ataya terbaɛt-is ilaq ad terbeḥ, coûte que coûte, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin di tɣamsa. Taggara, atan texdem match nul. Donc, Larebɛa attan deg umkan wis 15 s 33 tneqqiḍin. Timliliyin i s-id-mazal, timlilit ad yili teshel, ad d-nini ima ad teshel-as contre Celɣum Lɛid, dihina di Celɣum Lɛid, donc la 29e journée, umbeɛd di taggara ad d-terzu Paradou ɣer Larebɛa. Paradou yedwi yiwet deg-sent, imahat yiwet deg-sent ara iṣubben. Imahat qqaren aṭas n wid yeqqaren Larebɛa ara iṣubben, meɛna, voilà. Nwala diɣenni ass-akini di tɣamsa, anda aselway n terbaɛt akini n Larebɛa yenna-d, ikukra belli ad d-yili un huis clos. Acuɣef? Ay axaṭer am akken ur qbilen ara le penalty n la JSK, iban-d am ticki c'est un envahissement de terrain, ou même la presse compétition yewwi-d awal, yenna-d belli les journalistes, les correspondants i yerzan ad walin timlilit akini, ur ten-ǧǧan ara ad kecmen les vestiaires, anda d-tili la conférence de presse d'après match. Donc, tezmer la commission de discipline ad ten-tɛaqeb, hein. Donc, ad yili, c'est un match à huis clos, di lfayda n Paradou ara yili, parce que déjà moralement, ulac les supporters-nsen. Donc, voilà, le RCA, Larebɛa, il risque gros deg wussan akini i d-iteddun. Donc, le match décisif i d-iteddun, c'est surtout Larebɛa d Paradou. La 30e journée, hein. Donc, mi d acu, uqbel aya, ad d-ibin di temlilit ara texdem Celɣum Lɛid akked Larebɛa, ma terbeḥ-d Celɣum Lɛid di, ma terbeḥ-d Larebɛa di Celɣum Lɛid, ad d-tegri temlilit akini gar Larebɛa akked Paradou, d tin ara ifeṣlen gar snat trebbuyaɛ akini, anta ara iṣubben. U Paradou tesɛa des matchs difficiles, tamezwarut contre Biskra, Biskra, donc, la 29e journée, umbeɛd contre Larebɛa. Ula d Biskra, yeɛna-tt uɣbel akini, uɣelli diɣenni, les deux matchs akini i d-mazal, acuɣef, axaṭer Biskra, akka tettwalim dakini di le classement, l'US Biskra, attan deg umkan wis 10, 37 tnuqiḍin, ur tebɛid ara ɣef Magra, ur tebɛid ara ɣef JSK. Voilà, nettat Magra déjà atentad kif kif, 37, 37 tnuqiḍin. Ma la JSK akked Cclef tabaɛent deffir, 36, 36. Donc les deux matchs i d-itteddun, ils sont vraiment déterminants, mais ur d-tbin ara, yeɛni, ṣṣura complète, ur d-tbin ara alamma tɛedda la 29e journée, anda la 29e journée, anda la JSK ad d-tbin ma terbeḥ contre Magra, nettat tefra ccɣel-is, donc ur tɣelli ara, ma d tiyaḍ, diɣenni ad d-ibin d acu la perspective pour le dernier match. La JSK, akken yebɣu yili lḥal, ilaq ad tewwet, ad terbeḥ contre Magra, u ad ternu contre le CRB, ad d-tawi un bon résultat, au moins un match nul, ma tessaweḍ ad t-id-tawi dihina. Mačči d lmuḥal, xaṭer acḥal d abrid terbeḥ-d la JSK dihina di le 20 août n Lezzayer, di Rbisu. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ma tebɣam ad nkemmel, Cclef attan deg umkan wis 13 s 36 tnuqiḍin, nettat ad turar contre l'USMA. L'USMA, c'est un match sans intérêt, donc tezmer ad terbeḥ Cclef. Cclef diɣenni ad d-terzu ɣur-s Xancla, ula d Xancla tsellek iman-is, donc ula d Xancla ur tetturar ara vraiment bac ad terbeḥ. Teẓram amek nekkni, la culture, le football ɣur-neɣ, teẓram ar wanda i yessaweḍ. Donc teggra-d Magra, Magra tesɛa 37 tnuqiḍin. Nettat, bien sûr, ad d-terzu la JSK. Normalement, ur tettawi la taneqqiṭ la Ɛmer Buzwar. Normalement, ad terbeḥ JSK. Grosso modo, ad d-nini belli ad terbeḥ la JSK. D acu kan, le dernier match, nettat ad terbeḥ Celɣum Lɛid, parce que Celɣum Lɛid dayen, c'est un match sans intérêt. Nutni dayen d aweddeɛ ara weddɛen, amek i s-qqaren, le championnat, la Ligue 1. Ma d la JSK, bien sûr, tesɛa timlilit akkin Magra, ad terbeḥ, u CRB ad tewwet lmeǧhud-is bac ad terbeḥ la JSK. Acuɣef, neɣ ayɣer, kul wa yeqqar acuɣef, wa yeqqar ayɣer, pourquoi, ɛlah, akken qqaren s taɛrabt. Donc, axaṭer CRB tewwi championnat, mais ma terna terbeḥ, ma terbeḥ la JSK, c'est un championnat encore meilleur. Surtout imi Bouzidi atan yexdem une série sans défaite. Qrib ad yelḥeq, qrib ad yelḥeq Belmadi, mais voilà, c'est des matchs officiels, c'est des finales akken i sent-isemma, mais atan, donc, ma texṣer la JSK le dernier match, terbeḥ CRB, d lferḥ ameqqran pour CRB, c'est un honneur, rebḥen la JSK, c'est la preuve, le champion, le titre de champion i wwin, il le mérite en quelque sorte. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. L'USB, teggra-d l'USB, nettat ad d-terzu la 29e journée, ad d-terzu ad turar contre le Paradou, bla ccek ad iṣɛeb, axaṭer l'USB mulac ad terriski, axaṭer attan tura tesɛa 37 tnuqiḍin, mulac ad ɛeddint zdat-s. Imaginons la JSK ma terbeḥ, ad teǧǧ snat tnuqiḍin. Voilà, ma terbeḥ Paradou, pratiquement ad tɛeddi zdat-s, neɣ ad tesqeḍɛ. Ad tesqeḍɛ, ad d-tegri yiwet tnuqiḍt, donc le dernier match, il est décisif. L'USB, diɣenni, ad turar le dernier match, waki di lfayda-s, contre Lmuludya Wehran, la 30e journée, d acu Lmuludya Wehran, dayen iban belli normalement nettat ad ternu ma tewwi-d di lqiṭ kan di les matchs-agi ineggura, teḍmen iman-is, y a pas, ur tesɛi ara aucun problème ar zdat. Voilà. Donc, d wakini kan i zemreɣ ad awen-tt-id-iniɣ ɣef wayakini. Ttwaliɣ dihin le Top Chat aṭas n wid i d-yewwin awal. Yeɛla Seklawi yenna-d la deuxième équipe ara iṣubben, ad tenẓer la dernière journée à condition que la JSK gagne contre Magra. Puisque l'Arbaâ joue contre le PAC. Voilà, effectivement, c'est la dernière journée, c'est entre ces deux équipes ara d-ibin. Mais ur teẓriḍ amek. Barache Karim yenna-d il faut absolument gagner. Magra, du coup, assurer son maintien et quitter le stade du 1er novembre sur une bonne note. Xaṭer c'est vrai, qabel ma yebɣa Rebbi, la JSK ad turar deg unnar-akini n Buxalfa. Muhab Mwali Qasi yenna-d, merci bien, on ignorait tout ça. Heureusement que vous êtes là, sinon on allait... Ah, tmesxir ara fell-i, Qasi, attention. Xaṭi a rrbeḥ, ma ur k-teɛǧib ara lxedma-nneɣ, ruḥ anda nniḍen, y a pas de problème. Mais ad tmesxireḍ fell-aneɣ, ala. Yeɛla Seklawi, finalement, Dda Muḥend, je me suis trompé, le match Saoura Paradou, je m'attendais pas Paradou gagner à Béchar, moi je dirais que c'est louche. Tura ad awiɣ awal fell-as, ad awiɣ awal fell-as, heggaɣ-d une page spéciale fell-as, ɣef Paradou akk di la JS Saoura. Ya Dadan Saɛid yenna-d, bonsoir Dda Muḥend, comment vous allez? Merci, Saɛid. Bonsoir, merci. Yenna-d, inchallah, la JSK gagnera contre Magra et ne descendra pas. Et même contre Belouizdad, la JSK aura son mot à dire. Inchallah, inchallah, akka t-id-tenniḍ. Voilà, bien sûr, l'essentiel, la JSK, yeɛna la JSK tura, le match-agi Magra ad yefru tamsalt. Ad nuɣal ɣer le match-nni n Paradou di Béchar. Kecmeɣ ɣer la page officielle, ɣer la page officielle n la JS Saoura. Zemreɣ ad wen-id-iniɣ, ula d les Bécharis, ula d les supporters n la JS Saoura zeɛfen aṭas. Ur sen-yeɛǧib ara lḥal d acu i d-yeḍran. Wwiɣ-d même, xedmeɣ-d un copier-coller n les réactions i d-yellan. Ad wen-tent-id-sɛeddiɣ, ad tent-twalim, amek i d-xedmen les réactions s taɛrabt, s trumit, tzemrem ad tent-id-teɣrem, ad twalim d acu i d-uran di la page officielle n la JS Saoura. Mbeɛd imi cukkten belli il y a un arrangement sur le dos du RCA. Voilà, sur le dos des autres équipes, hein, ula d JSK, amer texser, ula d nettat, elle risque ayakini. Waliwet-d d acu i d-ketben. Twalam daki Ḥakim Asala yenna-yak مشكورين على المباراة الخيرية. Bienfaisance, u mazal lxir lguddam. Mbeɛd, Sid Ḥmed yekteb-d, yenna-d أسوأ فريق هذا العام, c'est-à-dire la plus mauvaise équipe cette année. Yenna-d Super Fan Abdelwafi Rachdi, yenna-d atan la JS Saoura tṣubb ar umkan wis rebɛa, تضامنا مع نادي Paradou, kullec bayen. Mbeɛd twalam d acu i d-ketben, Voilà, Cekkaṛa ya xuya, Xalil Kaṛum yenna-d: أنا والله ما دخلت راسي. Voilà, عليك إلا، waki yewwet-d i Zerwaṭi, bien sûr. Akka, lmuhim i d-tettwalim, ha-t-a, wwiɣ-tent-id di la page officielle la JS Saoura. Voilà. Voilà, nniɣ-awen c'est des réactions i walaɣ di la page officielle la JS Saoura, wwten s waṭas, mazal ɣellin-d les réactions, lketra kkaten-d, nnan-d c'est malheureux, ḥussen am akken le match est arrangé, donc nnan-ak nekkni ur t-qbilen ara, acuɣef? Axaṭer di tama la JS Saoura teccetkay, ata tettwaḍlem, et cetera, et cetera. Taggara nettat am akken tekcem deg wayen ur ilaq ara yekti ad ḍelment tirebbuyaɛ nniḍen. Amer lebɣi kul yiwen ad yurar, ad yexdem lmeǧhud-is ɣef wayakini. Ad d-nesmekti kan, pour l'histoire, bien sûr, timlilit akini la JS Saoura akked Paradou, yesselḥa-tt imfaragen neɣ les arbitres d Ben Chehida, Berrahma, Meṣbaḥ akked Ṣahwaǧ. Voilà d wikini i yesselḥan timlilit akini n, amek i s-qqaren, n la JS Saoura akked Paradou. Ma d timlilit n la JSK, bien sûr, teẓram, yeḍra-d wawal aṭas ɣef le penalty. Tamezwarut, les arbitres d Bekwasa, Gourari, Brahim Ḥemlawi akked Ayat Ɛmer, quatrième arbitre. Nwala, nniɣ-awen, l'image neɣ l'action i d-yellan, nwala effectivement, nekk ad t-id-iniɣ personnellement, je suis convaincu belli c'est un penalty. Acuɣef? Axaṭer amyurar n la JSK yedribli, iruḥ ad iɛeddi, ajewwur-nni n, donc, Larebɛa, dayen yedéstabilise-it, iwexxer-d ar tama-ya, ixellef aqejjir-is ar deffir, iwet-it bac yesɣeḍel-it. Donc c'est un penalty, ulac lehḍra deg-s, ḥaca ma yella s-id-tafeḍ une autre explication. Donc yeḍra ɣef wayakini, diɣenni ilaq ad d-nini, ṣeɛbent temliliyin i taggara n les matchs, les pressions ɣef les arbitres, diɣenni, Acu ad d-iniɣ, ad yili Rebbi yid-sen, mais on sait jamais diɣenni, voilà. Ur neẓri ara, ɛla kulli ḥal, kul yiwen d nniya-s, kul yiwen d lefɛayel-is. Donc, voilà, tura ayen yeɛnan la JSK, bien sûr, ur d-yeffiɣ ara kra, les déclarations, les seules déclarations i d-yeffɣen di la presse, d akkenni Mass Buxedni, le président directeur général n ATM Mobilis, yewɛed les supporters n la JSK belli tarbaɛt n la JSK ad d-tuɣal ɣer umkan-is sur le plan, bien sûr, africain, sur le plan, bien sûr, au niveau national, à partir useggas i d-iteddun, lmeɛna-s ad d-fken les moyens ici ad xedmen u ad qedcen dans cette perspective. Imi d-newwi ɣef les arbitres, yeffeɣ-d ass-akini belli quand même llan kra n les arbitres fkan-asen, yuli le grade ussan-akini, imi ad ten-id-ssikin di la Coupe du Roi Salman des clubs di l'Arabie Saoudite 2023, deg wass n 27 yulyu-yakini, ayma 12 ɣuct ara d-yili le tournoi-yakini, anda ad d-kkin les arbitrages, trois arbitres de champ, wikini d Ɣurbal, Leḥlu Ben Braham, akked Lutfi Bekwasa, i yesselḥan timlilit-akini gar la JSK akked Larebɛa. Ad ilin diɣenni deux arbitres assistants, Gurari akked Zerhuni. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini. Ma tebɣam ad d-tawim awal, ur ttɛeṭṭilet ara, ad sawaleḍ ɣur-wen. Mulac, ad nuɣal azekka, ad d-nawi, ur d-ffiɣent ara les réactions nniḍen akka, ama n Buzidi neɣ ur walaɣ ara kra i d-yeffɣen ɣef temlilit i d-iteddun contre Magra. Neẓra kan ad teṣɛeb, donc ad yili xeddmen lmeǧhud-nsen, ttheggin i temlilit-akini akken ad tɛeddi di lehna. Voilà, u ncallah ad terbeḥ la JSK. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat.